بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Aziya Mer 29 tarík, 2024. Añí onorár bái, onorár fua Nasrullah. Añár torfóttun fura koumoré, fura beradoriré, lidar ókkoloré, koumolla fikir gorédde báiyain ókkol, hás gorí inoré, ar Arkanor bútore bairor mozlum ókkoloré, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya añí añár ek wáisan abasán hás gorí tinnúa maincóre mukátib gorí bóli añí, añí tinnúa maincóre koumor hás goríbolla tará ze kissú asás ókkol, ze kissú malumat ókkol koumolla zurail, zedún tonzim accíl ér bútore morkazi kirdar ada goijjíl de manúicor bútore hás gorí duwá manúic, éntu abar tinnúa óiye. Ek nombor, janab Doktor Yunus sáb, dui nombor, janab Mastor Edvoket Nurul Islam sáb, tin nombor, añár bái Mastor Ayub sáb. Añí onorá tiní zonoré mukátib gorí aziya kilippan borir. Acá gorí onorá añár kilippan cúndor gorí fúniba, ar honó búl óile maf gorí diba bóli. Ar oinno honó báiye ende zodi fúnodde óite gile kilippan añár e hozara tiní zonor foijjonto foóñsai dibálla cesta goríban. Hotá óilde báiyain murubbi ókkol, duniyair mazé ze koumor neta nái, e koumor honó monzil nái. Duniyair mazé ze koume neta nosine, duniyair mazé ze koume nizor rahbar nosine, e koume monzil nofa. Monzil faibálla rahbar lage, garí salaibálla draibar lage. Zeén ekkán garí draibar sára nosole, yíaiyó honó ekkán monzil faito mone hoilé, monzile moksód foijjonto zaito mone hoilé, te onoráttun endilla uggúa rehbar, kaed, lidaroré montú rakíyore age sola foribó. Añí hás gorí onorá tiní zonoré intehái muaddabana aroz gorír, Allar waste koumor e muckil hálotor mazé 84 óite, yar age óite onorá koumolla bóli hátiyar dóijjo de manúic, koumoré zulum nijjatonottú nelaibálla, azadir ikká aníbálla bóli hátiyar dóijjo de manúic, onorá Allar waste afosor ekhtelafatoré félai di ek ói zon goi. Añí onorár hañsé bicí át dóri, onorár fañi dóriyoré, añí onorár hañsé foót dóri, átot dóriyoré añí dorhás gorír. Ek októr mazé zodi onorá koumoré félai don de óite gile, zar zar bote tete zodi ekzon loi ekzon zati kissú hotá loi no bone de yíanor karone dure zargói de óite gile, ó bazi ókkol, Arkan sorzominor mazé Rohingya hoó de musolman íbar wujud no táibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam moidane Bodoror mazé 313 zonoré moidanot loi zai baade hoil de, "Ya Allah, añí ainní de ze kissú toiyari goijjí manúic iín, iín furai zaile goi, din furai zaibo goi." Te Allah taala, "Wa anzalna junudan lam tarawha", Allah taala Kuran Corifor mazé, muktalif gazuwator mazé, Hunainor mazé, endilla Bodoror mazé asmanottú firista lamaiyóre musolmanoré modot goijjé Allah taalaye, imandar ókkoloré. Lekin Allar nobiye Bodoror mazé sorbocco mehénot ziín accíl, iínoré montú rakíyore Allar hañsé moidane zai dua goijjé de, "Ya Allah, añí manúic iín toiyar gorí faijjí de ya." Ya Arkanor mazé ze foristiti cúru óiye, ze obosta cúru óiye, óite fare añárattú e manúic íne Allah Arkan sorzominor mazé Islamoré baki rakíbolla bóli Rohingya zati ba añárattú dorhar en hoibolla de manúic no táibo fán lager. Onorá Allar waste zati ektelafat ókkoloré félai di, onorá moidanot lamibólla beggín ek on, incá Allah fura zati onoráre juan ókkol dibo. Fura onoráttu dóri dóri, duñrai duñrai, bañdí bañdí, Fúiccá fúiccá thiañ di diyóre manúic luwa no foribó, incáallah. Fura zatiye onoráre zuan dibó, fura zatiye onorár nizor lokto zigor ókkol onoráre dibó, nizor báiyain, bóinain ókkole nizor báiyaindóre dibó, nizor maa ókkole nizor fuaindóre dibó. Lekin onorá zodi ettefak ettehad no gorí afosor mazé koumor muntu ekkán mozbut platform no rakíyore zar zar bote tete gorót dóite gile e woktor mazé koum bibrantir cíkar óibo, koum agor moton hodún ocántir cíkar óiyore onoráre koume obiccáci gorí ki hoibó, añára fuain no diyum, tuáñra añárar fuain besór. Toi yíanolla bóli onorá Allar waste, onorá ek óiyore ekkán resolution bair gorón, añára beggín azi óite Allar waste e Rohingya zatire, Islamore, Allar dinore Arkan sorzominot basaibálla bóli añára ek óiyi, añárar bútore ar honó ektelafat nái. En hoiyóre onorá soón, onoráre incáallah añárar maa boin ókkole háli no firaibó, onoráre zuan ókkol dibó. Lekin onorá zodi honó ekkán hotá sára duñrai duñrai bilamma kura dóroban, cíyari kura dóroban fuain dórile, tóile yíanor mazé maincór dilor mazé ocánti aibó, ar fuain ín uçé bútore zaile yían dhilla monozuk diyóre hímmote bahádurir sáte no tíaibó. Etólla onorá Allar waste, ze nam diba do, añáttu tonzimor nam no lager, ze nam diba do, incáallah añára faham goríyum, añárattúno fuain asé, aró alhamdulillah añára fuain diyum, aró oinno oinno maincóttúno añára hoóite óile diyum, lekin onorá Allar waste ekón añí onorár foót dóri hoóidde, añí fura zatir torfóttu onorár foót dórir, onorár muntu hát zuri hoóidde, Allar waste onorá zati ektelafatre félai di, afosor nahamahangire félai di, onorá ek ói zon goi. Añí ze ayattú telawot goijjí, e ayat íbar mazé Allah taala ahérir mazé hoiyé de, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Tuáñra zodi tuáñrar uore jihad foroz ónor foreyó zodi no nelot dóite gile, duniyabi zindegire zodi tuáñra nizor moksod banai dóite gile, Allah hoódde, "يعذبكم عذابا أليما", tuáñrare añí dordnak azab diyum. Yar fore ki hoiyé? "ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا." Ebbe borabor ayat íba añárálla nazil ói fán óiye. Tuáñrar uore uggúa koum musallot gorí diyum, tuáñrar koum ar uggúa koum bodoli diyum, tuáñra ítarar kessú bigari no faribá. Aziya añárar muntu añárar dec tani ar ekzone loi zargói, añára toñcá sairi hañdi hañdi guzori guzori mobailor mazé, "Ó mare, ó bafre, ó bazire, ó boinre, ó bafre, ó mare, ó futle", e in gorí gorí añára duniyare hañdani funai funaiyóre añára cómoi háçai felaidde. Allar waste onorá Allar saite uggúa córi'i amir mukorror goró, tiní dhair bútottu, tiní tonzimor torfóttu uggúa córi'i amir, zibá amire jihad buli hoó, uggúa córi'i amir onorár bútottu uggúa bála alemoré uggúa onorá muntu tiya goráiyore córi'i amir banon. Incáallah añára alem íbar zuta boiyum, incáallah. Alem íbare zendilla hédmot gorá foré endilla moidane amolor mazé lamiyóre añára hédmot goijjum, onorár hédmot ó goijjum incáallah añára. Añárar zati, añárar honó betonó diya no foribó, thiañó diya, kessú diya no foribó. Incáallah, añár fúañti zedún zuan ókkol asé, ín beggín zaibó. Añí koumottúno incáallah zuan ókkol onoráre loi diyum. Lekin onoráttu age ek óiyore ekkán resolution goró. Yar fore zedún niki añárar political side loiyore duñrer bidecót, taráiyo incáallah onorár fúañti aái zuribó goi. Onorá óilde mother of organization, tonzimor maar dóilla onorá kiyá, onoráttu beggín neille de. Doktor Yunus sáb, Nurul Salam, mastor Nurul Salam sáb, onoráttu neeliyóre mastor Ayub óiye, entu aruggúa neille, entu aruggúa neille, e neeli neeli onorár fuaindór bútottu tonzim neeli neeli beggúa sóraiyé. Lekin onorá tonzimor maar dóilla, tonzimor bafor dóilla, to onorá koumor baf mano né, onorá zodi koumor lidarir legam dóijjo dóite gile, onorá fura koumor baf mano né, ó bazi ókkol, onoráttu fet no fure né Arkanor mazé eduggún musolman guzoredde ín onorár fuain no né, onorár maa boinain no né, onorár bacca ókkol no né? Uggúa bafottú zodi uggúa fua ocúk óile, hañdor loile, daktor loile duñre, ocánti ói zagói. Te aziya eduggún musolman Arkanor mazé dórforadde, hoi mas, hoi mas dórforar, dórforar, hoi holat diye fán furer. Onorá Allar waste onorár bútore honó rod bodol kán óiyer. Nizamot cuppe cuppe ham no goijjó, sina buk kúli ham goró, incáallah añára beggín onorár sát diyum incáallah. Fura koum onorár sát dibo. Fura koum onoráre marhaba hoiyum añára. Allar kosóm hoiyum, añí hoiyum incáallah. Añí onorár zanda loiyóre fura koumor muntu tíyaiyum. Onorá kena gorí Allar waste ittehad ittefak óiyore fura koumore ek platformot aníbolla kucíc goró. Onoráttu dóri dóri ore kuwar sodor ebong dóri dóri manúic loi zano foribó. Onoráttu bañdí bañdí, tuli tuli ore manúic loi zano foribó. Incáallah añára zoi di di narai tokbir lagai lagai onorár fúañti sina be sina moidanor mazé lamiyum incáallah. Allar waste onorá beggín ekón, añí onorár hañsé hát zor gorí, foót dóri, átot dóri hoidde, añí Doktor Yunus sáb onar bafor zagat, Mastor Nurul Islam sáb, añár bafor zagat, Mastor Ayub sáb, añár báiyor zagat, añár bafor zagat, onorar hañsé añí añár mozlum musolmanor torfóttu foriyad gorír de, onora Allar waste ek óiyore onora aiyón, añára añárar juwan ókkol, fuain ókkol onorare diyum, incállah. Añártun alhamdulillah fuain asé, añára fuain diyum, añárar fuain cúdu añárar icárolla intezar gorí roiyé de. Onora cúdu zodi añárare yián di faron, añára incállah zedún fuain sedún onorare incállah moidanot marolla loiyore lamiyum. Allah taala añára beggúnore buzíbolla toufik douk, ittehad ittefakor sáte fura koumor mosala hal goríbolla toufik douk. Ar ze báiyain bidecor mazé political side or mazé onora mehénot gorón, onora mehénot goró, onorar mehénot añárattu laibo. Incállah, onora baár kúle añárar abazore foóñson, ar bútore añárar zin amir jihad óibo, incállah ibar matehét añára moidanot lami ham goríyum incállah. Allah taala añára beggúnore sóhi bábe imandarir sáte, eklasor sáte, lillahiyotor sáte, liwajhillah, li'ilai kalimatillah, Arkan sorzominor mazé añárare abar Islamor zanda gaçibolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.